Ngis Rau Mwele, hemia nao hemi fes step blong kastom marej seremoni we bambae ol tati blong boe nao bae oli mekem. Rau Mwele o lif Namwele nao hemi aedentifaem long tati blong gel se i gat hamas dei nao i stap bifo boe i kam pem gel. Long kastom blong Not Pentekos, Namwele lif hemi brok mo hemi aedentifaem se naoia toktok blong mared we i stap goraon bae i jes hapen ya nao afta we Namwele lif i brok. Mo hemi saen blong mared bae hemi tekem ples. Long dei blong Namwele lif i brok, bae ol famle i kam tugeta mo mekem kakae tugeta mo beg. Afta long beg, wan tati blong boe we hemi responsibol blong brekem lif Namwele bae hemi go sidaon tugeta wetem ol narafala tati blong boe mo oli talem long hem hamas dei nao bae hemi brekem i folem. So hemi brekem seven lif blong Namwele blong aedentifaem se 7 dei nao kastom pemen i stap long hem. Afta long hemia bambae tati blong boe we i brekem Namwele lif ya bae hemi holem lif long raet han blong hem afta i karem woman blong boe mo pikinini blong hem i go long trak blong putum Namwele lif long haos blong gel. Taem i kasem haos blong gel, bae i haedem lif Namwele long baksaed blong hem kasem i stanap long fored blong papa blong gel mo karem lif ya mo givim long papa blong gel. Toktok we bambae hemi talem long papa blong gel hemi, Namwele lif blong mared blong gel blong yu i brok tede. Afta long hemia tati blong boe i kam long haos blong boe. Gogoro Hiva. Long dei ya, hemi dei we bae boe hemi eksjenjem ol kastom maj i go long ol anti mo papa blong hem. Long taem ya tu bambae boe i mekem eksjenj maj i go long anti mo tati blong hem we oli bin helpem tati blong boe long preparesen blong mared. Long taem ya tu bambae boe hemi mekem eksjenj maj i go long ol tati mo anti blong hem we oli bin helpem tati blong boe long preparesen blong mared. Afta long hem, ol famle oli joen tugeta long kakae we oli bin preperem. Volvoli. Volvoli o pemen hemi bigfala dei blong tufala kapol blong joen tugeta long kastom mared. Fes samting long moning, ol mami blong boe oli kam tugeta mo preperem bakegen kastom maj blong olgeta we bae oli karem i go long ples blong woman blong mekem seremoni long hem. Afta long hemia, ol famle oli stat blong geta tugeta long haos blong boe, redi blong go long ples blong woman mo pefomem narafala pat blong kastom. Den oli stat blong mekem wei blong olgeta i go long ples blong woman. Long wei blong olgeta i go, ol anti blong boe oli kontiniu bakegen long puarae toa kasem we oli stap long nasara blong tati blong gel. Afta long hemia bambae wan bigfala sista blong gel bae i karem kastom maj i go insaed long haos blong papa blong gel mo karem hem i kamaot long nasara. Bambae ol famle blong gel ya bae oli karem ol samting blong gel i kam aotsaed long haos blong tati blong hem, redi blong oli karem hem i go long haos blong boe. Wan narafala seremoni bakegen bae i tekem ples long ples ya we oli kolem Aloalo. Hemi blong ol tati mo anti blong boe bakegen we oli bin help mo putum tugeta braed praes mo wan pig long pemen. Hemia nao bae boe i talem tangkiu long olgeta mo bae oli joenem olgeta blong aloalo woman blong hem. Taem aloalo i finis, wan sista blong gel bambae hemi go karemaot yam mo nara sista blong boe bae i go karemaot bebi blong tufala long sen se naoia hemi kam insaed long famle blong boe nao. Naoia bae oli transpotem evri samting ya i go long ples blong boe redi from kastom pemen. Long ples blong kastom pemen bae ol dadi blong boe oli laenemap hamas pig we dadi blong gel i wantem, mo bae oli putum long stik braed praes mo kastom mat blong ol anti blong gel. Afta long hemia bae boe i mekem kastom mat i go long wan anti blong hem we bae i toktok long bihaf blong dadi blong ol i go long ol famle blong tugeta saed. Long ples ya oli kolem likoliko. Taem dadi blong boe i stap toktok ya, bae i toktok i go long tugeta saed. Finis i toktok long boe, ale i anaonsem aot ol kaen pemens we oli pem gel long hem. Afta long hemia ol dadi blong gel oli kam akseptem pemen long fom blong raonem ol pig mo sekhan long boe. Hemia nao oli kolem volivoli.